Bonjour mes amis, mes abonnés. Comment allez-vous? Moi, je vais bien. Je suis en pleine forme. En plus, aujourd'hui, il y a du soleil. Alors là, c'est très bien le soleil. Vous avez vu mes moustaches, il y en a des blanches. Des blanches et des noires. Vous avez vu, je suis une magnifique minette.